Maaram ba kamo nga may-ada mga kabayutan nga namulig hin basketball ha Barangay Kauswagan, MacArthur, Leyte? Salit pa man an mga bayot nga mga cream ha ACC, bumulig na la gihap. What's up sa inyo, mga katropa? Ako hi Kuya mo si Remuel, OFW dito sa Pilipinas. Ngan pastilan kon makikita niyo it akon kabutangan ngan it akon nawong, hiyay kay diri gud man harumamay ngan diri basta-basta. Kay tungod man gud gintagaan kami hin chance nga makamulay han open an ira barangay. Abay, syempre, nagpagasolina la anay ko ngadi han tindahan nira Ate Jen. Wow, napakaangas, di ba? Pastilan gud man kay diri gihap harumamay an gasolina na mamahal. Kay tungod man gud han oras nga amon ginahabol, waray na ako maka-video kay waray man akon sakay nga waray magkakabot gihap an cellphone. Pastilan gud man, asya gud man ini it amon mga kaupod na amon mga kaklasmetan nga taga Barangay Osmeña ngan Barangay JL MacArthur, Leyte. Hiyay gud man. Kay nagkamay-ada man gud gihapon nira baga pa-entry-entry na mga basketball, asya na pag-isip-isipan namon nga bumulig kami na mga cream. Salit pa man an mga parayanon na mga criminology ha Abuyo Community College na may-ada mga bayot nga may-ada mga lalaki, halo-halo la, nagbiyahe gihapon pakadton Barangay Kauswagan, MacArthur, Leyte. Kay pastilan gud man, diri gud man harumamay liwat an ira dalan pakadto han ira barangay ngan pakadto han ira gym. Asya an amon ni Pareng George Libar na la an amon ginpa-drive an motor ni Pareng Lester Bermoy. Kay diri gud man liwat harumamay an ira dalan kay waray mga street light ngan pastilan kamasirom-sirom na liwat. Asya baga, napayakan na la gihapon ako han akon mga kaupod ngan akon mga kagrupo nga diri gud man harumamay it pakadi ha ira, it ira dalan. Kay yakan ko pa man kan babayi nga Pareng Lester Bermoy, an gasolina pa la ngani, pare, madi, pirdi na kita. Kay diri gud man gihapon harumamay an amon mga kaupod kay nabuhuan gihapon hira. Ngan syempre, didto pa la nga na time, nag-overthink na kami ngatanan nga mapipirdi gud kami kay may-ada na namon malas nga usa. Man amon mga kaupod nga mga taga Mayorga nabuhuan na, so it means mapipirdi gud talaga kami. Kay pastilan man gud gihap, nakayakan na la gihapon ni Arjan Erda nga dinhi pa la nga time mapapastilan na la kami kay nakakasabot na kami it amon sign nga pipirdi na kami kay may-ada namon mga kaupod nga mga taga Mayorga nabuhuan na sa damo-damo nga time, diyan na pa la nabuhuan. Salit pa man an amon pag-abot, nagkikita la anay kami ngan hin ira mga mulay, kay baga may-ada pa man dinhi nagmulay nga iba nga magkagrupo nga magkalaban. Abay, syempre, napakaangas talaga nila. Salit pa man, nagyakan na la ako ha ira nga what if magliwan na la kita, diri na kita maghihinulat ha ira kay madi-default na la kita ngan diri na kita makakamulay. Kay pastilan, nagtitinawa na la ngani Pareng George kay may-ada niya nakit-an na amon kaupod ni Jantid Zamora nga an amon saragbot diri magdadara hin uyab, pero nagdara na la gihap hiya. Abay, syempre, mapapayakan ka gud talaga nga kami pa la, pirdi na an amon kaupod, daog na kay may-ada niya kaupod nga inspirasyon. Salit pa man, ginpasagdan na la namon an amon upod na may-ada uyab, kaupod namon ni Coach Binay-an namon nga hi Christian Brian Papong, salit pa man, naghumpyang na la kami nganhi para kon hin-o it maawa, iya na. Kay nurniyan, magbibiling-biling na la kami ngan magdadakop-dakop kay magkukurukarida naman la kami. Abay, syempre, katapos namon pag-warm up, syempre, magtitikang na. Nagbasketball na kami nganhi, nagtatawo-tawo na dayon kay para dayon makalamang, pero kami ngay-an nalatakan. So, shoutout ngay-an gihapon an amon baga may-ada namon nakalaban nga Barangay Quezon, MacArthur, Leyte, pero kami mga taga Javier, halo-halo na la kami kay mga criminology man kami, gintagaan kami hin chance para makamulay han ira barangay nga inter-open. Wow, inter-open! Kay mahitungod man gud an amon baga galawan kay parang friendly game la man gud gamon namon ini kay syempre, mag-graduate, naglilikay gihapon nira disgrasya kay para kuno hira makapaso. Kay mahitungod man gud, nagpapasalamat na la kami nga may-ada pa namon na ini naintiran namon nga magkakamulay hin may-ada namon baga maintrihan na mga basketball dinhi ha Buro Barangay. Abay, syempre, diri gihapon harumamay an amon coach, kay an amon coach nga SK chairman han Barangay Osmeña, MacArthur, Leyte. Kay mahitungod man gud an amon mga barangay, diri kami gintatagaan nga makabulig hin liga han inter-barangay. Asya kami nga mga classmate, nagsaragbot na la kami nga what if maghimo na la kita hin grupo naton nga pumulig na la kita ha inter-barangay. Ah, pastilan ka drama ko na. Salit pa man dinhi nga part, fourth quarter na ini, asya sumulod na ako kay para diri na kita malatakan hin duro. Kay mahitungod man gud an amon mga kalaban, may-ada na mga anak, an mga tatay na, ngan may-ada na mga citizen gihapon. Salit pa man an mga magkirita, diri na gihapon mapigilan magyakan hin diri gud man harumamay an mga kalaban, an mga criminology kay mga senior citizen na. Abay, syempre, nagyakan na la gihapon ako han akon mga ka-team ngan an akon mga kagrupo nga ayaw kita paniguro kay waray pa naton mga lahi ngan waray pa naton mga anak kay bangin kita ma-injure dayon, abay, babay lang muna. Pero an akon mga kaupod, waray gud hira nagpatarantar, nagyakan gud hira nga magtatawo-tawo kita kay kay para gud man diri makarawod an aton lata kay dako na gud man. So salit pa man, nagyakan ako akon mga kaupod nga akon kagrupo nga mga criminology intern ha Abuy Community College, pero nagpuro-parayo la. Salit pa man, gingawa ko hin paraan para maka-shoot la. Nagyakan gihapon ako kan Jeffrey Makasait nga igpasa akon kay para ig-shoot ko na la gihapon, man makabawi-bawi man la kita ha aton lata. So salit pa man, nagpapasalamat kami han amon mga nakaupod ngan mga nakalaban nga waray gud man la ba samok, baga maupay la an amon kamulay. Thank you so much. So salit pa man, dinhi la tatapos an aton video. Para han gustong pumaldo, nasa comment section ang link, pero nasa police station talaga ang link. Gusto nyo? Bye-bye!